Malawi Today. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ati ndi okhudzidwa ndi imfa ya osewera wakale wa timu ya Flames Esau Kanyenda. President Mutharika wati Kanyenda anathandiza kukweza mbendera ya dziko lino kudzera mu masewero a mpira wa miyendo. Mwazina Amalawi okonda masewero a mpira wa miyendo mdziko muno adzamukumbukira Kanyenda kwambiri ngati mmodzi mwa osewera amene anathandiza dziko la Malawi kupita ku mpikisano wa Africa Cup of Nations AFCON mchaka cha 2010 omwe unachitikira mdziko la Angola. Pakadali pano osewera wakale wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Fisher Kondowe wati ndi okhudzidwa ndi imfa ya yemwe anasewerako mu timu ya Flames Esau Kanyenda yemwe wamwalira lero mdziko la Britain komwe amakhala. Poyankhula ndi MBC, Kondowe wati katswiriyu anali wokonda masewerowa pokhalanso wosewera woyamba wa dziko lino kusewera mu mpikisano waukulu wa ku Ulaya wa UEFA Champions League. Pakadali pano akubanja la Kanyenda ati atulutsa tsatane wa momwe mwambo woyika m'manda malemuyu uyendere. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wakhazikitsa ntchito yopereka thandizo la chakudya ndi zipangizo zina kwa anthu omwe akhudzika ndi njala m'boma la Nsanje. Dr. Ansah achenjezanso adindo kuti asayelekeze kuchita ukamberembere pogwira ntchitoyi. Pempho lochokera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino likudza potsatira ripoti la ENVAC laposachedwapa lomwe laonetsa kuti manja oposa 40,000 m'boma la Chikwawa akhudzika ndi vuto la njala. Ndipo Dr. Ansah akhazikitsanso ntchito yangati yomweyi m'boma la Chikwawa ndi pempho kumabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza boma kuthana ndi vuto la njala. Pamwambo wokhazikitsa ntchitoyi pa skulu ya Namalindi m'mudzi mwa mfumu Migano m'dera la mfumu yayikulu Katunga, Dr. Ansah anaperekanso chimanga kwa ena mwa mawanja omwe akhudzika ndi njala. Somo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Pempho lochokera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino likudza potsatira ripoti la ENVAC laposachedwapa lomwe laonetsa kuti manja oposa 40,000 m'boma la Chikwawa akhudzika ndi vuto la njala kuchokera tsopano mpaka mwezi wa Machi chaka chamawa. Kuti ife tipezeke pano tikugawa chakudya chifukwa choti boma kugwirizana ndi anthu otifunira zabwino amudziko momwe muno komanso mayiko akunja ndi mabungwe athandizira kunena kuti tipeze chakudya chimenechi. Ndiye tikukhulupirira kuti tidzipitabe ndi kuwapempha anthu okoma mtimawa mabungwe anthu amudziko muno ndi akunja apitiriza kutithandiza kunena kuti tikhale ndi chakudya chokwanira choti anthu chafikire.
ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu analangizanso anthu omwe akukhala malo omwe ali pa chiopsezo cha ngozi kuti asamuke pamene dziko lino likulandira mvula. Anthu tisamadikire vuto kubwera kutipeza, chifukwa tikadikira zimenezi ndiye kuti ena amataya miyoyo, amapweteka, komanso katundu amaonongeka. Ndipo nina kuti vuto ili sikoyamba sikachiwiri koma lakhala likuchitika, komanso anthu akumadziwa kumadera kumene amakhala kuti dera lino limakhudzidwa nthawi ndi nthawi. Ndiye tikwapempha kuti pokonzekera kuti mwina chaka chino kukakhala madzi osefukira, kunena kuti akatipezere tili pa mtunda pamalo oti madzi osatifikira. Pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, Dr. Ansa anatsogolera mwambo opereka chakudya kwa ena mwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala, kuphatikizapo mayi Nelia Langton kuchokera dera la mfumu Migano mbomali. Timakaimenda ndira chindi kuthokoza kwambiri kuti ndithandiza chifukwa ndakhala ndikugona ndi njala apapa ndi kuti ndisuntha pa nthawi imene ndikusuntha ndi kuti ndikhala kuti ndikulima kumunda kudikira nthawi yoti ndidzakolole. Asanakhazikitse ntchito yogawa chakudyayi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anayendera ena mwa manja omwe akhudzika ndi mphepo ya mkuntho kudera la mfumu Kapasule mboma lomwe la Chikwawa. Ntchito yopereka chakudya yomwe boma likuchita ndi chitsimikizo choti ndi lozipereka pofuna kuonetsetsa kuti anthu asavutike ndi njala mdziko muno. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Anthu oposa 26,000 omwe akhudzidwa ndi njala mboma la Nchewu awatsimikizira kuti boma liwathandiza ndi chakudya. Poyankhula ndi MBC, mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mbomali awa Lusungu Mwafulira ati anthuwa ndi kuphatikizapo omwe akhudzidwa ndi mphepo ya mkuntho mbomali. Malinga ndi Mwafulira, anthuwo alandira thandizo mpaka nyengo yokolola chaka chamawa. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Charles Pensolo. Ngodi ndi district imodzi imene yakhuzika kunkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi pakati pa dandira malipoti amphepo ya mkuntho imene akuza manyumba ngapo monga kwatiye Makwangwala, specifically ku Pengapenga imene anthu anakhuzika kwambiri, andi kubwera kwa vuto limene kunapangisa anthu ena aluze zokudya zawo monga ngati chakudya chimene chinapangisa kuti akhale osowekera mu njira zingapo kunkhani ya chakudya. Kotero boma litaona kuti zimenezo na chiwana chapafupi kuti lithe kuwathandiza kunkhani ya chakudya. That is why muona kuti lero tikugawa chimanga pa program imene yotchedwa Season Response Program 2025-2026. Kunoko kunchewu yense tindi mabanja 26,539 amene atapindula pa program imene yanjalayi, andakwena kupindula kwa miyezi yokwana 3 kuyambira January mpaka na March. Koma mwezi wakuti president anapanga declare state of disaster ona ndi njala kukula kwa njala, kotero anthu amene wayamba kulanda chimangachi mwezi wino wa December. Koko kwambiri kumakhala nkhani yokuti timakhala ndi ng'amba madera ambiri, ndiye ulimiso wanthira sumachitika kwambiri, kotero anthu amakhala kuti kudalira kwa madalira mvula, ngati mvula yagwa mosayenera basi mavuto anja amaina kwatani pakhuza ndithu. Tibwerere ku nkhani yathu yomwe kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wakhazikitsa ntchito yopereka thandizo la chakudya ndi zipangizo zina kwa anthu omwe akhudzika ndi njala mboma la Nsanje. Dr. Ansa achenjezanso adindo kuti asayerekeze kuchita ukambirembere pogwira ntchitoyi. Dr. Ansa anati President Professor Peter Mutharika analengeza kuti mdziko muno muli njala ya dzaoneni ndi cholinga choti anthu akufuna kwabwino alowererepo msanga pa vutoli kuti anthuwa asavutike kwambiri ndi njala. Wenceslas Chirwa ali ndi zambiri mu ripoti hili. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, Justice Dr. Jane Ansa anatsindika kuti zomwe anachita mtsogoleri wa dziko lino polengeza kuti mdziko muno muli njala ya dzaoneni zidachitika ndi cholinga chokuti mabungwe akufuna kwabwino afikepo msanga ndi kupereka thandizo la chakudya, ponena kuti boma silikanangokhala ndi kumadikirira anthu ake akuvutika ndi njala ya dzaoneni. Iwo anayamikira mabungwe yakuno kumudzi komanso ena akunja kamba koyankha pempho la mtsogoleri wa dziko lino mwa msanga, ponena kuti ubalewu ndi wofunikira kwambiri pa ntchito yochepetsa ululu wa njala umene anthu akukumana nawo madera osiyanasiyana. Boma laona kuti nthawi ino ndi nthawi yogawa katundu ameneyi, chifukwa anthu mu dziko lino amakhala opanda chakudya
makamaka kuyambira mwezi wa Okutobala pamene nthawi yolima ikufika mpaka kufikira chaka chinachi mu Marichi. Ndiye mmene tikudziwira ku Malawi kuno panali zovuta zosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anachenjesanso anthu omwe angafune kuyesera kuchitoka mbelembere ndi ndondomeko yogawa chakudyayi, ndipo apempha anthu amene akupindula kudzera mu ndondomekoyi kuti akaneneze adindo omwe angachite zawoka mbelemberewu, chifukwa choti malamulo akonzeka kuthana ndi anthu omwe akufuna kudyera masuku pamutu anthu ovutika. Uthenga umene ndapereka ndoti awo olandira chakudya chimene alandire achigwiritsitse, agwire ntchito yoyenerera ndi chakudyacho, pakuti pamapezeka ena oti mwina amagulitsa. Ndiye ogulitsa ndi ogula onsewo akuphwanya lamulo, ndipo iwowo adzamangidwa ndithu ndi kuyimbidwa mulandu ophwanya lamulo la chimanga cha chifundo chimene chikuperekedwa. Kwa mabanja omwe akhala okhudzika ndi njala, thandizo lomwe lafika mu nthawi yake. Thandizo limene litipindulira poona kuti zokudya zidakokoloka, chochita ndrama tilibe, apapa thandizo limene litithandiza kwambiri. Justice Dr. Jane Ansah kenako anachita mwambo ogawa chimanga kwa anthu omwe anafika pamalopa asanayendere zipinda zimene akusunga chimanga choti chipitirire ogawidwa kwa anthu omwe ndi okhudzidwa. Mabanja oposa 26,000 kumsanje ndomwe akhale akupindula kudzera kuthandizoli. Khomo lililonse adzilipasa thumba lolemera makilogramu 50 la chimanga mwezi uliwonse miyezi isanu yomwe ikubwerayi, komanso ndalama zomwe apereke ndi mabungwe monga a Red Cross, CARD, Concern Worldwide komanso JEFAP. Wenceslas Chira, MBC, Msanje. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake takulandiranenso mu nkhani zathu. Unduna wa zachuma wati uonetsetsa kuti ndalama zomwe kampani komanso mabungwe omwe si aboma akupereka zagwira ntchito yoyenera pa ntchito yochepetsa vuto la njala mdziko muno. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anena izi pamene unduna wawo umalandira ndalama zokwana 300 miliyoni kwacha zomwe zithandizire kugulira chakudya cha mabanja omwe alibe kuthekera kudzipezera okha chakudya. Mwanamveka ayamikiranso kampani ya Airtel kamba kuonetsa chidwi pothandiza ena mwa makasitomala ake ndi chakudya. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene kampani ya Airtel imapereka thandizo la ndalama ku unduna wa zachuma, wapampando wa kampani ya Airtel Kaisi Nsadala wati kampani yawo ndiyozipereka poonetsetsa kuti anthu omwe amachita nawo malonda ali ndi moyo komanso thanzi lomwe liwathandize kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nsadala atsindika kuti kampani yawo ipitirira kugwira ntchito ndi boma pochepetsa mavuto omwe anthu mdziko muno akukumana nawo. Pamene tamva kuti kuli vuto ngati limene silikuwakhudza anthu amene amatipatsa ife business, tinachiona kuti nchofunikira kuti tithandizane nalo boma pa nkhani imeneyi, chifukwaso kupanda kuthandiza chonje ndi kuti anthu ambirimbiri atha kutayaso miyoyo yawo olatha kukhala odwala, solakakhala otero ndi business yathu soitani ilowa pansi. Ndipo nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ayamikira kampani zosiyanasiyana kamba kuzipereka pogwira ntchito ndi boma pa ntchito yothana ndi vuto la njala. Mwanamveka atsindikanso kuti ndi udindo wa aliyense mdziko muno pothana ndi mavuto omwe anthu akumana nawo. Ndama imeneyi tifuna ikafikire awonse amene akuvutika. Ife ngati unduna azachuma tifuna tionetse kuti ndama imeneyi ikafikire, tionetsesa kuti mastafu athu asatire ndama imeneyi aonetse ikafikira Amalawi. Kudzera mu ndondomeko ya National Food Security Response Plan, boma likufuna kutolera ndalama zokwana 387 billion kwacha zomwe zithandizire kugula chimanga chokwana 200,000 metric tons chothandizira anthu ovutika mdziko muno. Trust Office, MBC, Lilongwe.
Nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi yachenjeza anthu ogwira ntchito mboma kuti apewe mchitidwe osokoneza ntchito yogawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya FISIP. Chenjezoli ladza pomwe atizadziwika kuti ogwira ntchito mboma pafupifupi 3800 anayika mayina awo mukaundula wa ndondomekoyi kuti apindule ndi zipangizozi. Ndunayi yati boma likugwira ntchito ndi nthambi ya apolisi pofuna kupeza anthu ogwira ntchito mbomawa. Kuchokera ku Lilongwe, Chinsisi Moyo wadza ndi ripoti. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi lachiwiri masana anapereka tsatanetsatane kwa atolankhani wa momwe ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo FISIP ikuyendera kuchoka pomwe adayikhazikitsa pa 12 Novemba. Ambilizi anauza atolankhani kuti ngakhale ndondomeko ikuyenda bwino, unduna wawo walandira madandaulo oti ena mogwira ntchito akumafuna ndalama zonjezera kuposa mtengo ogulira fetereza uvomerezeka wa 10,000 wacha. Iwo anatinso ndi okhumudwa polandira malipoti akuti ogwira ntchito mboma okwana pafupifupi 3,800 adadzilembetsa mu ndondomekoyi kuti apindule ndi zipangizo zotsika mtengozi. Ife ngati anthu ogwira ntchito mboma ndi amene tikuyenera kuyendesa ndondomeko imeneyi ma district ndiponso m'midzi pakupezeka kuti tikuzika tokha kuti tigule fetereza zotsika mtengo zomwe siziyenera kutero. Muja ndanenera kuti ndili ndi list ya anthu ma civil servants oposa 3,800 amene aziyika kuti akagule fetereza ameneyi. Ndiye ndinapereka chenjezo minaso si chenjezo koma kungonena kuti lamulo ligwira ntchito malingana ndi ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito ka munthu wamboma kuti tidziwe kuti ana alemba ndani ndipo amalemba chifukwa chani. Nayo nduna ya za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri anati ndi odandaula kuti mafumu ena akuchita zachinyengo mndondomekoyi. Ndili kale ndi maripoti amafumu ena kuluchenza, amafumu ena kundilande ndi video yomwe nkamachoka pano ndikuwapatsa direct amafumu ali apa. Ndipo pofika mawa madzulo ndifuna ndimve report kuti yachitika nchani malinga ndi lamulo lake. Fumu imene ipezeke kuchita zimenezo iyimikidwa pompo. Ngakhale pali zovuta izi, nduna ya zaulimi yatsimikiza kuti fetereza yense wa FISIP akuyembekezeka kufika mdziko lino msabata ziwiri zikudzazi. Iwo anati pakadali pano anthu 12 mwa 100 aliwonse alandira kale fetereza wawo, koma adatsimikiza kuti alimi onse oyenerera alandira asanafike kumapeto kwa mwezi. Fetereza amene wafika panopa ndi almost 38,000 metric tons. Tikuyembekezera about 10,000 metric tons kuchokera ku Zambia, and ma private companies akutibwesera 62,000 metric tons. Tikukhulupirira kuti pomafika pakati pa mwezi uno wa December fetereza amene akhala atabwera makamakaso chamma 20-25 December kwa ma private traders athu. Programu ya FISIP ya chaka chino ikuyembekezeka kufikira anthu 1.1 million kuphatikizapo manja 1,800. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Nyumba ya malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufikira 2026 opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati ndiyokondwa kuti nyumbayi yavomereza ndalama pafupifupi 8.5 trillion kwacha kuchoka pa 8.08 trillion kwacha. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Pamene nyumba ya malamulo inakumana lolemba, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anamalizitsa zokambirana za kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufikira 2026 yomwe anayibweretsa mnyumbayi pa 21 Novembala chaka chino. Potsatira izi, nyumbayi yavomereza kusintha kwa ndondomekoyi opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati aonjezera ndalama ku maunduna ndi nthambi zosiyanasiyana za boma zina, pomwe malo ena achepetsa chumachi kuti zilingane ndi masomphenya omwe ali nawo. Chimene ndingathe mwina kungowasimikizira Malawi ndichiona kuti ndalama zomwe zayikidwa budget tiyesa kuti zigwire ntchito bwino. Ndikakale ndondomeko kumene makamba nkhani ya budget pa chimene tipangire. Komanso ndiwasimikizire kuti budget imene tapanga panopa tayika mu ndalama zomwe 1
azatona atapanga kale spend komanso sikanatheka kuti ma ministries ena kapena ma department ena angoima mwachisanzo ku State House kuna 67 billion yose inata sikanatheka kuti president anyuwana amene akubwerawa kusakhale ndalama fane kuti tikana State House ena kusekedwa ku OPC ndalama zonse anamaliza pafupi 100%. Office ya Vice President anamaliza ndalama zonse ziche. Nyumba ya Malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe poyamba inali pa 8.08 trillion kwacha kufika pafupifupi 8.5 trillion kwacha. Malinga ndi nduna ya zachuma, ndondomekoyi ithandizira kuchepetsa mavuto omwe dziko lino likumana nawo komanso kuthandizira chitukuko m'magawo osiyanasiyana. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalumba auza bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti lipeze njira zina zofalitsira uthenga wa matenda a HIV/AIDS. Namalumba anena izi pamene anakhala nawo pamwambo okumbukira matenda a AIDS omwe unakonzedwa ndi bungwe la MACRA mu mzinda wa Blantyre. Titero kuti nangasi dziko lino tili ndi mavuto ochulukirapo ndithu tikukonza boma la Professor Arthur Peter Mutharika likukonza komano tidzivomereza kuti forex ibe njovuta tidzivomereza kuti budget iso kuti tiyembekezera kuti ndalama zichoka kuboma kapena zichoka kwa madonors nkovuta maona kale mbuyo amene amatithandizira kunjira za kuchipatalazi kupeza ona kuti kumeneko nakonso adachepetsa chithandizo ndi tinayenera kuganizira kuunikira moza mabwino kuti tingatani kuti be tizithabe kuti kudziteteza ku matenda amenewo a HIV/AIDS ndi palino nkhani yakuti no tiyeni tisinthe makhalidwe tisintha bwanji pakufunika mauthenga amene wadzibwera bwanji ndi timanena kuti tili kale ndi njira zabwino ngati kunduna wathuku komanso amakra komanso ndi ena amene tikugwira ntchito mu industry amene kuti kaya kula Zodiac kula Times kula MBC kuli Angaliba kaya a Nation wonsewo ma community radios ma radio amene amaulutsanso mauthenga awo pa region wonsewo ali ndi kuthekera kuti angathe kugwira ntchito imene kuti thandiziranso kuti no mauthenga akafike anthu akadziteteze komanso amve kuti ngatatazi atati atenga kapena apanga zinthu zimene tinazi kupanga zinthu zosakhala bwino kukapanga zinthu zosakhala bwino mosadziteteza amene onso pali mankhwala oti athakuafikira ndi nkofunika njira so zina zabwino pachinyamata athu ambiri panopa umaona kuti anyamata athu makhalidwe awo sopena makhanga ndi HIV/AIDS kulibe komatu amenewo nthawi zonse upeza kuti ali pa foni ena akuyang'anayang'ana pa fonipo tithaso kupanganso njira zina zowafikira anyamata ngati amenewo atsikana ngati amenewo. Mawu ake ogwirizira udindo wa wamkulu wa bungwe la MACRA Mayi Mphatso Phiri ati bungwe lawo lili kale ndi ndondomeko zothanirana ndi kufala kwa nthendayi mutu wa chaka chino okumbukira nthendayi ndi kuthanira ndi zobvetchera ndi kulimbikitsa ntchito zolimbana ndi nthenda ya AIDS. MACRA kunali kufunika kwambiri. MACRA ndi organization ya Malawi and MACRA so ndi organization yoti malimba ntchito anthu and ngati organization yolemba ntchito anthu tiliso ndi anthu amongst us amene ali infected and in addition to that tose we have been affected tinakhala affected in one way or another ndi mliri umenewu so kunali kufunika ndithu kuti tikhale pamodzi timapanga zimezi chaka ndi chaka kuti tikhale pamodzi tikumbukire tiganizire komanso tisinkhesinkhe kuti tingapange bwanji kuti nafeso tikhale nawo mbali imodzi ya gawo lomenyana ndi mliri. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano tisanasiyane nayenso mitu yake.